Ni yn yng nghapel Eglwys Llanfair Penrhys, a ni ar ben y mynydd rhwng Rhondda Fawr a Rhondda Fach. A mae'r eglwys yma yn gweithio yn y gymuned, mae'n ganolfan i'r gymuned. Mae lot o broblemau yn y gymuned a ni'n ymestyn allan i bobl o bob oedran. A mae'r eglwys yn bwysig iawn, yn helpu bobl i dimlo'n bwysig ac i rannu cariad Duw gyda phawb. I ni wedi bod ar agor ers 5 mlynedd ar 20 nawr, a i ni'n gweithio, mae caffi gyda ni sy'n ar agor yn ystod y dydd ac yn y nos. Mae clwb gwaith cartre gyda ni, achos mae cysylltiad agos gyda ni ar ysgol lleol, yr ysgol gynradd. Mae clwb pêl-drod gyda ni, mae laundrette gyda ni, a mae siop ddillad gyda ni. A wedyn ni mae grŵp addoli newydd ddechrau, jyst dros blwyddyn yn ôl. A mae hwnna'n rhoi cyfle i bobl i arwain mewn addoliad ac i astudio'r Beibl gyda'i gilydd, rhyw ddwsen o bobl. Wel, mae Rebecca gyda ni, mae hi'n gweithiwr cenhadol o Mizoram yn India, a mae hi yn gwneud pob math o waith yn y gymuned, yn enwedig gyda'r rhieni, a wedyn ni mae gŵr hi Miara, mae'n dod o Madagascar, mae fe'n wirfoddolwr llawn amser, mae fe'n gyfreithiwr gytre Madagascar, ond mae fe'n gwneud lot o waith da, yn enwedig gyda'r bobl ifanc, a wedyn ni mae 2 ferch fach gyda nhw, a wedyn ni mae dros y blynyddoedd i ni wedi cael wirfoddolwyr o wahanol gwledydd yn enwedig o Madagascar. It's a privilege to serve here in Wales because, as you know, that it's the Welsh missionary who brings us the gospel to Madagascar. We think highly of when you say Wales, everywhere in Madagascar or in Mizoram, people will think highly of the Welsh people because they've done so much for us. So we are so happy to be able to give back what we can give back. Wy'n teimlo bod Duw yn rhoi nerth i ni bob dydd achos mae pob diwrnod yn llawn. Ni ddim yn gwybod o ddydd i ddydd beth sy'n mynd i ddigwydd, a wedyn ni mae Duw yn helpu i gario ymlaen i wneud yn gorau ac i rannu gariad A fi wedi dysgu cymaint dros y blynyddoedd, a wy'n teimlo bod hi'n fraint i fod yn rhan o'r gymuned yma yn Penrhys.